Na ukwani andonsi asobere tumonchu muligireria Ndizi TV ase maragoba yabono neboni gora andansi chinsemo chirichia Washington DC chinsemo chirichia United States of America nabaigo avana imenya Cuba ilinyare gusangamo naye na yole asoronguriturwa gusi nyare gukumaina liabereka wate akurwase mambi yalenge ntambe weka chinse chigabono chiabono maragoba chinsani sato chiabono butukenga kiene kukualigania semese ito ya manganama ya litukeligalia Jumatatu stalikine merongebere na isano naibere omutinyi nego suntekia masabo goso mutinyi komina kabiro mwaka bwekiri bube na merongebere no yombo buna botamba stariki bune cyalero omutinyi buno yorerege nteki yagoseke bengi yakolekanete ense mogete buna bono aso mwaka bwekiri bube na isano naibere 2007 naliyo yokabeire omuwaziri omanasense ya Pakistan anyarete kago itwa na gukwa ayona yakolekanete asenga kiyo korenda seritu kolia lero na ligosa kolekana na kwaligania seribwa inyare kogosansamuranira na gukumonya senjira yobo ikirano ilitirane nkruko Vincent Onyancha. Ensemo ya bonchari ni gobona abaruki wabe University Amoni School chiricho Bundia baguchikuba chora barayi babo gisalikia merongo 3 mutinye iga oikomi na kabere igobono babo urgo kana kinan kubwatira nabarna kubachora barayi baraba konye buno muri kito Brian Sagini Senna agotumanya. Siasa che county ya Kisii nigo chisimba chigendete wesokian na koruma. Comrade Power. Comrade Ria. Comrade Ria. Ase ebunge ya Bonchari nigo ikiombe kia boroki wa walibale ase chi university na boigo chiskuru chobo bundi inse ye kiombe kia Bonchari University Students Association busa vealiganire bosi bobo choli bogo chako kole kalitskwe ya ramisi chitalike meronge 3 mutinyoyo omwakoyo iliko bachora baribara chekora ikiombe kyo na boiga boroki gwa bwasege kakyo omwakoyo mo Ian Simba noyo mo bwabali beso kiriko ligekero kyo bo president entundeye Nchebuna Ian Simba ninde one of the president aspirants igo ngobone wesege n'abantu bane nabo bakominyoki but ni matebuna Ian Simba nindo morito nande nimbode chinguru nani Comrades Power tuachirege gamna student leaders go advocate for peace abanafunzi bonse Bonchari asimwabeta n'abantu bonse let us be ambassadors of peace, let's embrace peace. Tuake siasa ebwato morembe. The sustainability of economic freedom relies on education. Kochoraba raiaba ya bagoji advocate batumeke kia busa basensitize abanafunzi baenda chisukuru ko fail amatemtali mwisho bwa maisha na nintu bwata maisha ande mutu baenda chi college TVET college njiro as a team ya Simba monde governor secretary general ngochi ko make sure through busa to sensitize abanafunzi bali batiketa form 4 baira ne chisukuru basome ngovae kirogo ya agenda nwende se team winning team ya watetezi team ya Simba Nchege ntona sabe chikomrade chitu skogari tigatokore campaign ele peaceful nande tu akechikura no morembe politics ndolkobe kasenkoro it is here it will come and it will end ngo sabe kura yeno gokwana asege karogya kolekense moya suneka nigabaro kigwa ubaro tosana gosebo mochando monena ase bunge yo no gotanyora chibesa chogo sira chiseme chimanye kantebuna ebasari isaine nabo igeberengo byo gochirwa nigo bire ko bwatekana no komanywa koyomo egento gyagikeligwa nabarayabo Igendo kiagerete ngatinene kegoroge kia banafunzi Bonchari korukare totigere maiga moso the current leadership equal distribution of bursary tekori ribiya abanafunzi etuarera tukaruana yekamaya gocha tukayewe bursary kera tuayewe bursary this bursary techete reflect school ekuna kingenteke nene sana kiando mete buna Ian Simba ngatebana rasi mangiche on table on board ndu anerera banafunzi mpaka banafunzi baegu equal distribution of bursary because ena kia banafunzi Njebnumo finance secretary aspirant kwa naande ko ligichinjere au terese team Ian Simba tuende se viongozi vitu mbalimbali chibese chetu nyare konyora ndo support talent au bali bamete gotera mamaite gotenga bali bamete uchesa mupira au Bonchari wikatu utunyore the impact eranya kokonya sisi like comrades Korengana na Simba ekyombe kyo nigo kebwate gwetania borki wachiri wisano korende elio yomogo choro gokera nigaganete gwetania chikura eliwe yemo nigo mrengo yo ye Simba obasabira borki obenseme yo wesokia na kubabwate siago soabisi funzi ba minto Bonchari timonga inu no ndebwensi
the only savior mobwatani ya Simba na ene ngoba request onya korina polytechnic korina any college korina university korina any recognized institution mobilize in big numbers soka taretati moche gwakira ya Simba kura Comrades power. Comrades ria. Ingo reporter ya Ndizi TV korwa nsemo ya suneka imeye bunge ya Bonchari Elizarian Brian Sagini Isena. Brian Sagini Isena mbia muna soroboti rwa senchira yobo ikiranu togo tigara asense mibwatira nitina mangana siyasa na boigono bochori igo togo ikansense mo ya kitutu chache no thasa boigo aboroki wensemeyo batebire buna enchira nereo aboroki waranyara kwa guri bagari yoborai anene asorongoro ituragusibu no muri Ndemo Steven agotumanya. Aboroki guvechu university mbaumirana imeanyagesende bunge ya Kitutu Chache North na gusanga ibirengero byabo nabara yeleko ligichinchira cyo kole mechando eyo bagwetera intuna abasaya babo Kitutu ya Rugoro Kitutu Chache North. We have met here today in Nyagasande Secondary School. Etwacha komera na buna banafunzi to set our resolution going forward and kuchasa bashimiwa baito pamanyenga the issues that are affecting us. Ntuna basaya tuabere togo tikumaega kebuna comrades karokara na constituency the bursary is not that much good lakini nene kwa gutora lakini nene na bokonya telbuye. We need to set a base so that na no mugambi to your current onye nero kogendra gusondo goja so that we know na kitoko deal to make sure ya very better gati ya baraivaikira nani go bate abagochikuba bwatesia aboroki gwabwo. Thank you. El Celia Tangorunga Julius Migozio Gamba yono mwakili Nairobi. Ono tuacha koligi enchira turanyale gukora guchi cinga kichara kiri mutwe egera tuwe na neji basari echi asenchira yekene problem intangani mbali uchi yeguboronge problem ya kabere baye guchinke so tuacha koligi nga enchira kitura akole as leaders ba Kitutu Chache North to contribute egera banyole abana mbaso banyole chibasari chise nimbante konyora problem ya school fees. Gati yali abasaya bubakwanira ngamone birengo byechisemi okwenenwa gwechibasari oko inyoru imeyomerobeli ya serikali oko sirime yamagimabo ikimechu university na magani ya mange ayubairera etwachiramo elinde tobwatane bona abasaya bari basoire ase universities tornyore abarayi bari baranyari gusira chisukuru cheito elinde tonyore abana abange bakuruchi ase constituency yeito osoa ase universities colleges au elinde tunare okonya society yeito nonye igo abarayimba bunamba chego siremerobeli yabasaye imeye bunge yuo asamari tangoro kubenas nyangaumuko koruchinse mochi yage surure yuere me yamonyerero ward tokonye ebichana byeito biri bitagete gosoma batotebiri challenge bagwetera mbari karabariga ari university chiabo abande batebire sometimes they go without meals kosio bogima gari bono at least it has been a good interaction nyabono bochole bone bo maka wechiro bibere na beronge bere bogendrete goikange nigo bona abasai kurwase constituency ya Kitutu Chache North banyalire gwesoki na kwene kibune mechando yabo nkunyalire kurigirira gugwetera barabugo sanga na kurigia amachivu abena aseme chande yuo inko reporter getaseni kia Ndizi TV kuroiga se skuru ya Nyagesenda elietaliane Ndemo Steven. Ndemo Steven biya muna soroboti rwa senchira yobo ikiranu gotigana nere Ndemo Steven tokonda wika soroboti ronde abarai kurwa sorongoro gusini ko bagendrete bono gosire biye wabunenchire ya moyo kuba moyo asali bagokora abateri kurwa sensemo ya sengera bumachoge chache nigo bare nikiba kwegokeria uno muri kito mirde mumanyi agutumanya akagusikia bere igatwanga ina banabamo akagusikia bere igatwanga magega yogo chengera litukolie suguku abateri au imeyorogongo rwagusi nigo bagokeire omoroberio bwo kubakonya oyo ochakiwa no mutenereri bwe kyombe gyabo machoge development enterprise Evans Ogali nigo aisokirie na gokonya abasae elio korkia obumanyi bwabo ase chitaranta au elio kwegendereria rero gasengere tobwato moyega bogo promote abasani baito gaigana rero bunere Huduma Day nande holiday abantu barure Christmas twabwa buna nenga kengiya y'abantu baumerane barachenga gosebano omoyego yo mono go promote abasaya ntobwata abasaya gaiga gusi bamaete gotera matera baro bamaete gotenga
na anda nabo bagotakerwa esemenyega mbali igo etwarwa buna ka tobegete function buneye no abasaye bali bagochi baba involved nebinto bitali bebya nabo konya banya libaga iga bachire nande babeire bisi yake nande lituko lyerire buya nande of course biwa abantu igoro ntwaragerete bone meberero sete chindagera ero na masoesi nande tokora tokonya gutienaga no torega somo chosengera no mweshimiwa nuonga is a good friend of mine nena bangaligeta ngande no togocha toroji talent muna ba muraba bwa talent umete talent nje asebi nyoro chitigire igo so ndeta tena ki gushia ito we have talents nanda kerto ai talent yechi kero mondra ba talent ya nya samu begerete era moikigo chibotwe motabali sabarie iga so bwenge te tobwaterane tori talent ya sebi nyoro buno mugambia koraga iga ekene kyaro keligo cha sabara ibande nga bali ri talent ya sebi nyoro bakonya abasae because abasae bali talented lakini bagwatie support so may God bless you mrai twagusabira manya sabana abateli na barabunigo bagokera engane yo ase bakambuye mono ase omoroberio yo na gosaba emeroberio buneye gochakiwa elio gokonya abagochaka chitaranta chiabo igasengere tuacha koba tutate kunacha chitalent mugambi wanchira nirengo konya refijana ande 2022 rigereri buya sana gusiji talent inchiro na gasengera tuanyore chitalent inchiro una moro chabangire bagotenga maega gali buya abagaka batengire ebijana ngotenga bare abagotera ngotera bare ngo mweshimiwa na ready koira noa vijana biende studio record songs footballers everything lere tuachaga iga ku promote talent bali bamaite gotenga bali bamaite gotera litukena mugambia begete byo kubainyora so mugambe vanisi nungo gali ne kiombege kia BD bo machoge development enterprise litukelia begete iga to promote talent chons bali bamaite no ko ira poem bagakambara bamaite ko bugichimbegete litukena litwa begete rero to promote kidogo so nande nago kiunega si mugambe ndete gukora yatumubwate ginko ripotelia egeta seni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Biamono Mildred Mumanya sorobochirwa senchira yoboikirano mulikyo monene bwekyombe kyo bonchereria Koto Francis Atuli nikobona nyare kwalegania bomo bwa Okawani Kenya Alliance asomo yogora chokolekana litukole Ijumaa asegetigia bugungu kegotoka se county ya Kakamega Atuli nigamo chiromo seneta bwe county ya Kakamega Kilofasi Malala asogote bunamo yagatoyo chokolekana asegetiekyo nigachinga kyo mugavana bwe county ya Kakamega wikirivombeto paranyate biruna mujego ikochi kokalekana asegetiekyo no inabo hayo kagendrete omurewe kyama KNC Musalia Mudavadi nigate birebuna igobaligete chikubwatana n'abantu bonsi kone kibuna ekyame kingosuka kiremuto asekerie kagereta ligochikirana asomo yogo chokolekana litukole Ijumaa kolengana no moteneni bwensemo ya Koto Francis Atuli ni government agote abuno omurewe kyama ge ODM rero dinga niga atebire na chikikirana ase omuyigo ya Samange Brighton Makoli natumanye Ekero ense ya Kenya egendete kwariganigo cha sobojorio bonene bu mwaka wa 2022 nigo bone ekyombegerite ne tobojorio ne chimbebe IEBC kiaboligwe kwena kemno bojorio bungu chiburokorekana asenjera yobwasyoku Murai wekiama kia NC Musalia Mudavadi nigo bono abolirie kyombe kyo kwena kebuna bojorio mujiburokorekana asenjera yobwasyoku. Kwa hivyo sisi tunasimama tukisema we want proper free and fair elections. Tunataka kila mtu apate haki yake. We want a country that will build and improve the economy for everybody. Asaba sae nigo bona ababoliri buna betange kurwa sibura buru kiranya kigwateka kurwa se chikura cy'umwaka ogocha. Tunataka vijana wetu wapate ajira. Hatutaki fujo, hatutaki watu wapigwe. Hatutaki damu ya Mkenya imwagike. Kama na mimi nawaambia mkitupatia nafasi mimi na wetana wenzetu wengine tutanyorosha Kenya and Kenya shall be a great country which is all. Boigo ni gatebiruna ondeta yobwate kebungu kiembeo osiye magana auction oranyare kubatanga bana siasa gwaka siasa yabo. We should not allow anybody to think that anaweza kukupumia oxygen ya siasa.
asensemo yae umurai w'ikiama kia Ford Kenya Moses Gutangura nigaburirie egesaku kyomuruya gose egesaku kya murembe gochamo na gusira abarai korwase ensemo yo. Mimi mara kwa mara nimesema ile kitu ilikuwa inatuumiza ya kusema vivu kusu viragoli vinyore, hiyo mambo imekwisha na hatutaki kuisikia tena. Popote mlipo mfurahi, mjivunie kuwa watu wa Mlembe Nation. Sisi kama jamii ni wengi and we want to work with others. Abara yabo nigo wamujirie umuriki botambe ase kiombe gyakotu asaba muboribuna atigane na siasa ya Kenya na kusema maneno ambayo tutakuja kumwambia enough is enough, you must stop or we will stop you. Ase biri ya huduma namba nigo bamujirie serikali asokobetereria epiri yo weta. Sheria ya pili ambayo mimi na wenzangu tumesema katakata kama hairekebishwa tukubali, ni sheria ambayo inaitwa huduma bill. Nigo baya kwaneta yali tukoligoro ekero baikiranete asomo yega bugo chengira egekoro ase county ya Vihiga. Kenya tunataka uchumi wetu ufufuke. Kolipoteria igatoseni Ndizi TV iretariane Brighton Makoli. Mbia mono Brighton Makori asorobochi rwa senchira yobo ikerano nyorano mwenye goganyerere gosino chigokolekana lituko lia Ijumaa seganga ya benene no konyara kuligirira bunegesa kukia baruya ni ochikoko boko anene asogotenera egesa kwekyayo ne lituko lia Ijumaa gosuka emo ase mutekwe kase county ya Mombasa. Omwaziri wesemi Professor George Magoani ganyara kwikirana se county ya Mombasa lituko lia lero aseganga ya yanene ukwanira mange igorechise tarera kolekana samo tukatatu nigo akwana kurasa nseme yasa stebabuna mbachikoene kyomurobeli yo OCBC curriculum based competence ngochero kolekana na kuika amachikali abikanyare kubwati kwa soko nyara kwekerania omurobeli yo nigo chinga kichimago aya kwerene lyo murayibwe nsembi yamono aseganga ya yo kubwati enseme ichisemi anaso kubeke mirobeli yo kwa gache birasi chiskuru au competency based curriculum, as you are all aware, is in very good state as we are. The children have just had assessments by Kenya National Examination Council for grade 3, 4 and 5. You know that grade 4 and 5 assessments will be kept by NEC, and that next year when we have grade 6 they'll have one more assessment and one summative one, and the children will be graded at that time. Even though the issue is in court, government must continue to work. The government has ensured that all the children, contrary to propaganda and toxic politics you find from a few people, that CBC is not working and is expensive. Na gotigana norobotu rochimi ya chiaba Kenya na boigo haba egeni nigo baikirana asege tunwa kia Mount Kenya asenchira jogo sasima sama saba kolekana kira o mwaka aso mwako yegani go bomerana asense mo emanyakanite buna Samson Kona egotoka se county ya Kirinyaga inyira umujigoni go kolekana kiro mwaka so go sabira ense ya Kenya ababwata ni baikirana asense meyu mwako yego mubaroni gorokana kobo omokemono kubwatika no gwatika kwendali ya COVID-19 obwate ni nebwa baigeni abuni gate abune banyara gusabira ense ya Kenya ayichenga kechanyara kubolia abantu bonse kwandra gusabira ense ya Kenya anekertoro cha sobocho lyo bonene buli bosio. Umuhimu wa maombi katika Kenya hiyo wakati ule ulianzishwa hapa hivi ni kuanzisha maombi wewe mwenyewe kwa nyumbani, unajiombea, unaombea familia, unaombea nchi, na umuhimu wa maombi ni katika kujenga imani yako. Maana tumeingizwa katika dini za kila aina. Wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, lakini katika umuhimu wa hii maombi ni kuwa kutumiza mila zako na desturi na kuendeleza amani na kushikanisha Wakenya. Maana Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na wigo humre we kiama kiana Kenya Martha Karwani gobono hanyarire kagote abuno bochori we mbe kiame kigo denomination sinigo bogochi gokolekana senchere yo bwasi ore no bwasi ko wanchireria condolences gotayo Karwani go chinga kechanyarire kobolia abakenya ko ene kibuna ngo bachora barabaja barayi barachiko bakonya na sobochori obone bule bosio. Let the electorate in the nominations decide who among us will be the candidate, and
we support whoever. If I'm chosen, then I expect his support. Should he be chosen, he should expect my support. I like to tell her I am an economist, she's a lawyer. We challenge each other, but at the end of the day, the leadership which we are looking for is not about myself, not about her, it's about this country. And that's really a message that needs to reach everyone in this country, that we need a leadership that thinks about people, thinks about what needs to be done for the people rather than the leaders themselves. The year of elections, of the general elections, 2022. To remember that each one of us has a weapon in their hands, and that is your vote. From complaining, each one of us now will have an opportunity to give Kenya the leadership it deserves. Monchumuligireria nebani gorchinsemo chirichia Kabul, Afghanistan na bonsemo chirichia Kingston, Jamaica igogotno goitera www.ndizitv.or.ke goitera sensemo ye website ito nabo igonyera bogotobwatia goitera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News nabo igensemo ya YouTube nabo gotobwati buna Ndizi TV News wikirabo nongo ikomo lyo mangana Amayia Chinsa Chinsa Isato chiabono botuko bali mwense twabwaterana SMS ya mangana Amayia nkubakirambia mono nayo muligireria sogo chora kuyatengera korwa Ndizi TV inyara chikoraga Chinsa 12 chiamambia maiga yokobokanya sae ehoje komera na Brighton Makoria manasara nyanangi otita baraza asumuru menyakanete buna ensakia mwario mangana Amayia letirane nkuru Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu